Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ceˇ maˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ kaˬ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a hto tuˬ yoˬ tehꞈ, meuˇ ceˇ toˬ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve ngaˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpaw maˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw tuˉ k'o maˇ dawˇ le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ teˇ kaˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'e te leh, a ciˉ shaˉ hkiˆ g'aꞈ hkanˍ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ tawꞈ a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, aˉ hk'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hpfuhˇ maˇ lawꞈ leh bon lawˬ ve ngaˬ hui kaꞈ, bon lawˬ ve. Ngaˬ hui mvuhˇ awˬ te leh chi teˇ hkui tiˍ daˇ chi teˇ maˬ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve, chaw g'a keu oˇ ve, hpu hkanˇ g'a keu ve teˇ g'aˇ suhˍ hpanˇ g'a keu k'oˆ ve, hk'e te bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ leh kaꞈ laꞈ sheh hk'aw gaˬ la-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ gaˬ la sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve pa taw, k'ai yoˬ k'oˆ leh, aˉ hk'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui piˍ taˍ ciˍ-a leh kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve kanˉ yawˇ te law. Naˍ maˇ hpfuhˇ, yaꞈ k'aw hpfuhˇ, taˇ chi lehˬ awˬ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi awˬ teˇ taw teˇ taw teˇ taw, meuˇ ceˇ tuˬ taˍ tawˆ la leh kaꞈ G'uiˬsha shaˉ hkiˆ te laˇ ve, taˇ chi lehˬ awˬ gaˬ la leh haˉ teˇ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ hkiˆ te laˇ ve, hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuˉ k'o ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ, nawˬ chi awˬ chi ve teˇ ceuˬ cawˬ, oˇ ve oˇ teˇ ceuˬ cawˬ, chi ve awˬ chi teˇ g'aˇ law k'oˆ leh ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ a. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui a ciˉ g'a jawˬ laˇ sheˍ le, shehˆ hkawˇ shehˆ hkawˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ teˇ yanˇ le le k'oˆ leh, shehˆ peuˬ le. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ teˇ yanˇ le le k'oˆ leh shehˆ peuˬ ngaˬ hui teˇ geh k'oˆ a. Teˇ nyiˇ shehˆ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ teˇ yanˇ le le. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ teˇ yanˇ le le. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ teˇ yanˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, tawˇ chi ve teˇ hkawˇ k'oˆ tcuh ve le k'oˆ k'o, nawˬ yaw ve hk'e le nawˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ-e G'uiˬsha caˍ laˇ tuˬ ceˇ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e le te laˇ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve ceˇ. A ciˉ chaw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. A ciˉ heh kaꞈ maˇ hkiˉ leh htawˇ te-o, chaw hk'awꞈ nawˇ chehˇ a ve saˍ laꞈ htuˇ sheˍ, ngaˬ hui oˇ htaˇ kaꞈ, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh kuˬ ve chaw, hk'awꞈ nawˇ k'awꞈ caˍ laˇ, chaw k'o ngaˬ oˇ hpaˇ k'awꞈ chehˇ a laˇ, chaw k'o shaˍ caˍ k'o shiˍ daꞈ le. Hk'awꞈ nawˉ paˆ heh paˍ chehˇ a law teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hk'e k'o, nawˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ a yawˬ laˇ-oˬ le. Awˬ nyi yawˇ awˬ viˉ yaˇ, ngaˬ awˬ nyi yaˇ. Hk'e k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ law ma, chaw g'a mawˬ ve. Hk'e k'o maˇ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ law tehꞈ taˇ dawˇ le. G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cehˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw awˬ lawn lonˉ ma teh ve chi hk'awꞈ ve awˬ htoꞈ ma k'oˆ naˉ, haꞈ pehnˇ, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui dawˇ nyi jaw laˇ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ puiˉ ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Dawˇ nyi jaw naˍ maˇ shawˍ ngaˬ hui. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ lonˉ ma teh a leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ maˇ shiˍ sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ sheˍ ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ kaˬ lo awˬ lonˉ ma teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh g'a ga yuˬ cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh yeunˇ hkanˍ leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ te tuˬ ve le, chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ dawˇ nyi cawˇ ve. Hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ mawˬ daꞈ kuiˬ hpehꞈ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi mawˬ daꞈ kuiˬ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi mawˬ daꞈ ve chaw naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ teh ve, naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ teh ve, awˉ lawˉ peuˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ po la ve yoˬ. Hkui piˍ ciˍ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh G'uiˬsha shaˉ hkiˆ te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ teˇ yanˇ le le k'oˆ leh yaꞈ sheh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw te cawˇ te kuiˬ ve, chiˇ mvuh cawˇ chiˇ mvuh keunˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve hk'aw lo a ciˉ peun daꞈ ve law. 22 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi ma ve awˬ hk'aw lo k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chiˇ mvuh kuiˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ a ve, chehˇ a ve G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ baˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a law. Ngaˬ hui baˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpaw maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ aꞈ kaꞈ shiˍ la ve, hteˇ liˇ cawˇ liˇ aꞈ shiˍ tuˬ chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'o shiˍ-oˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Hteˇ liˇ cawˇ liˇ chi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ cawˬ ve le chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve. Yoˇhanˬ 8:32 awˬ hk'aw lo hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ nawˬ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, hteˇ liˇ cawˇ liˇ oˇ ve nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. Hk'e te ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chiˇ mvuh kuiˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ a tcuh gaˇ ve law k'o, chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ cawˇ law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ law. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, hteˇ liˇ cawˇ liˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, hteˇ liˇ cawˇ liˇ oˇ ve nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ ceh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeh tiꞈ tsuhꞈ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shaˉ tiꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi cawˇ law. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ Lawˇtaˍ awˬ pon awˬ tanˇ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tanˇ te leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ ceh, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ pon bon lawˬ ve, awˬ tanˇ te leh awˉ lawˉ peuˇ bon lawˬ ve Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'oˆ leh, biˇ lawꞈ ve chaw tuˉ k'o maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ lawꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ naw juˆ leh, awˬ tanˇ te leh venˇbaˆ taˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tanˇ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e te awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ la piˇ ve k'oˆ ve Laˇ huˍ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ pa taw k'oˆ a ve, maˇ ve k'o chi hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha paw la piˇ taˍ ve yaˇ k'oˆ a ve, chi hk'e k'oˆ a ve maˇ ve hk'aw, hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ la paw la hpehꞈ la tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ hk'aw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ g'a. Chaw kaꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve k'aw jaw laˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu tanˇ taˇ leh G'uiˬsha nyi-aw tehꞈ taˇ dawˇ. Hpu tanˇ naˍ baꞈ teˇ teh ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma doˆ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma chiˇ mvuh g'a ve htaꞈ shaˉ tiꞈ te nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma doˆ laˇ leh ngaˬ laˬ le. Chi ve htaꞈ shaˉ tiꞈ te leh nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ cawˇ lawˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ a laˇ awˬ k'o, G'uiˬsha chaw shaˉ tiꞈ te leh k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ ve k'o ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shaˉ tiꞈ te leh nyi haꞈ shaˉ ve chaw, Eˍdenˍ hko hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ cawˬ. Aˍdanˍ ciˉ k'oˆ taˍ leh hko k'awˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi ve G'uiˬsha ve nyi haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Eˍdenˍ hko chi ve awˬ baˬ awˬ tawˆ k'ai laˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a tuꞈ g'a hkeuꞈ caˇ ve. Hk'e te leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve oˇ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ taˇ k'oˆ. Caˉ daꞈ ve teˇ tiˉ law ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, awˬ shinˉ awˬ ka caˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ G'uiˬsha geh. Chi teˇ hkui nawˬ hui ceˇ caꞈ awˬ ceh tiˉ k'oˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ leh yaꞈ sheh kaꞈ k'oˆ a paˆ le. Hpu tanˇ tanˇ chehˇ ve keu chehˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve aꞈ, shaˉ tiꞈ piˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ loˍ jaˇ law ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ hk'aw lo nawˬ aꞈ ngaˬ kiˇ shaw paˍ teh ve ceˇ. Kiˇ shaw paˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh canˇ paˍ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ shiˍ leh k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi yaꞈ k'aw canˇ paˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ te laˇ k'o, shaˉ tiꞈ g'a piˇ ve, chi ve kiˇ shaw paˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Canˇ paˍ laˬ laˇ k'o dawˆ leh shaˉ tiꞈ piˇ tuˬ ve kaꞈ kiˇ shaw paˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kiˇ shaw paˍ teh laˇ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma kiˇ shaw paˍ le? Co ha ve kiˇ shaw paˍ hpehꞈ. Hk'e te leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi ve, co ha mehˆ shiˍ chi ve k'ai chaweh nyi tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ dawˇ haˍ leh awˬ tan te leh bon lawˬ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Moˉseˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la ve aˬ laˬ hk'e nyiˇ laˬ laˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve le. Yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ tuˉ k'o maˇ bvuhꞈ a, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ maˇ bvuhꞈ a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ laˇ leh, ngaˬ maˇ k'ai-o k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ k'ai k'o ngaˬ leh maˇ k'ai ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyiˇ lanˬ yawˇ paˇ chehˇ ve nyiˇ lanˬ, G'uiˬsha nawˬ maˇ paˇ k'o ngaˬ maˇ k'ai ceˇ. Yuˬ hk'awꞈ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ yawˇ maˇ k'ai k'oˆ ve. Moˉseˍ chi awˬ chaw maˇ jaˇ ve chaw nyiˇ lanˬ lanˬ hk'e ve aꞈ, g'aˇ va ve chaw maˇ heˆ law, peun ve chaw maˇ heˆ law. Moˉseˍ g'aˇ va ve peun ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'a geh maˇ chehˇ a laˇ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ jaˇ. Moˉseˍ shiˍ ve awˬ lawn chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ shiˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ shinˉ awˬ ka caˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo g'a nyi, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ shaˉ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ, awˬ duˬ awˬ shinˉ awˬ ka caˇ paˍ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le, Htaiˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ na maˇ shuˍ, သီးသန့် k'oˆ ve, သီးသန့် ရွေးချယ် ve k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ na. Laˇ awˬ hkawˇ k'o laꞈ laiˉ ve naˉ, laꞈ laiˉ ve awˬ hk'aw leuˆ a ve, chi ma ma ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a leuˆ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 26 awˬ hk'aw na maˇ shuˍ cawˬ ve le. Leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, chi ma ma ve awˬ hk'aw lo leuˆ a ve htaꞈ pa taw, laꞈ laiˉ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ-ehˍ te leh awˬ shinˉ awˬ ka piˇ tuˬ awˬ pon leuˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shu hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ. Peuˬ aˉ ve hk'awꞈ caˇ htaˇ, pfuhˍ hkiꞈ ceˇ cawˬ teˇ maˬ kuˬ laˇ leh hk'aw hk'oˆ le, pfuhˍ hkiꞈ k'oˆ k'o pfuhˍ hkiꞈ chaw teˇ hpaˍ chehˇ a le chaw kaꞈ kuˬ laˇ leh k'ai ve yoˬ. K'ai leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ te a ve chaw teˇ hpaˍ te ve leh hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ te a ve leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ te a leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ te bon yaˇ te a ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ teh piˇ ve, shaˍ hu teh piˇ ve, g'uˇ ci hawˆ hpoˆ piˇ ve, hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o nyi a laˇ hawˬ yaˇ awˬ shiˍ a ve hk'e ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ hui chi hk'e te ve le. Teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hteˇ yawˇ hpui lawˇ k'oˆ juˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'ai k'o oˇ hk'e te piˇ ve, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ k'o, chi bon yaˇ te a ve teˇ hpaˍ kuˬ ve k'o, k'ai ve. Oˇ lawˇ kiˍ yaˇ chi oˇ hk'e te k'o, yawˇ kaꞈ oˇ lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ k'awꞈ te piˇ lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ mehˍ tu te tuˬ ve leuˆ a ve maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ ve leuˆ a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw shu htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Shu nawˬ htaꞈ nyi leh nawˬ geh lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ awˬ pon, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˉ awˬ ka caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ te chi ve htaꞈ maˇ keh-oˬ. Chi hk'awꞈ g'a te-oˬ leh, laꞈ haˉ tuˉ G'uiˬsha maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ shiˍ hehˉ neˬ k'oˆ ve, shawˉ naꞈ hk'e chi teˇ yanˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ pfuhˍ dawˆ leh chi hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ leh, tawˇ maˇ yaw gaˬ-oˬ. Awˬ baˬ kaꞈ tawˆ maˇ gaˬ-oˬ, hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ ve mehˆ hpfuhˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ hk'aˇ awˬ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ aꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ aꞈ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ te tcuh laˇ-oˬ k'o, nawˬ hk'aˬ k'ai tuˬ le k'oˆ piˇ ve. Chaw oˇ teˇ g'aˇ chi tzuhˬ maˇ dawˬ leh chehˇ maˇ g'a, mvuhˇ htiˇ la k'o dawˬ ve chaw, teˇ nyi leh oˇ tzuhˬ k'oˆ a ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ ve chaw. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ k'ai pa k'ai lawˬ. Hk'a peu-eˬ baˬ leh, a suhˍ chaw taˇ chi leh awˬ kaꞈ ca guiˇ la leh k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ, k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ nawˬ k'awꞈ laˬ leh, bon ca lawˬ la ve, bon ca lawˬ laˇ sheˍ. Peˬ k'ai pa k'ai lawˬ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui puiˉ leh cheuˬ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ leh yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ k'o, ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ i kuiˬ aꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ k'ehˉ g'aꞈ k'oˆ ve law k'o, yawˇ awˬ tan nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ awˬ tan te leh bon lawˬ piˇ-oˬ le k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi tcuh gaˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ca k'oˆ k'o, k'oˆ leh maˇ peuˬ. Chi teˇ pawˆ teˍ daꞈ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ maˬ, chi ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ awˬ g'aˇ g'a ve, awˬ tan te leh venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve chaw yaˇ miˇ ma ceh k'o, yaˇ miˇ ma awˬ g'aˇ chi hk'aw cawˬ le chaw cawˬ ce. Hpehˇ a laˇ ve le chi teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ le, chaw chi hk'e k'oˆ le. Hk'e te liꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw bvuhꞈ a ve yaˇ miˇ ma chaw, teˇ nyi ve chaw 25000 hkawˇ tawˇ maˇ yaw ceh k'o, maˇ yaw a k'o chehˇ maˇ g'a ve ceh k'oˆ ve. Hk'e te leh hk'aˆ hk'aw teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ cawˬ toˇ ve peuˬ baw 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 peuˬ htawˇ chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ k'o, awˬ tan te leh venˇbaˆ g'aꞈ taˍ toˇ. Hk'e k'o nawˬ awˬ tan te leh chaw oˇ teˇ g'aˇ awˬ pon hk'aˬ nyiˇ pawˆ bon lawˬ piˇ-oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ gu leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Yehˇ hk'eun chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'aw jaw le, k'aw jaw maˇ jaˇ, oˇ paˆ kaꞈ chaw paˆ kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ a sheh dawˇ nyi chehˇ hk'aˬ teˇ k'aw jaw naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ kaˬ leh awˬ chi a cawˇ naˍ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'aw gaˬ k'aw jaw teˇ maˬ ceh tiˉ le ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw teˇ maˬ ceh tiˉ chaw teˇ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ pa taw, yehˇ hk'eun te a ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o chi ve te ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon te taˍ ve le k'oˆ ve k'o, yawˇ awˬ pon yawˇ cawˬ ve, yawˇ yehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ ve. Bon maˍ kuiˬ, tawˇ paoˇ kuiˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ, awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon te a ve le nawˬ ngaˬ chi. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ nyi teˇ nyi nawˬ awˬ caˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ nyi a leh, te caˇ leh yehˬ shaw shiˆ a leh chi hk'e ceh a shaꞈ teꞈ tuˬ teh laˇ ve laˇ G'uiˬsha maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon teh laˇ ve le chi ve htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ ngaˬ hui. Chaw chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ teˇ shiˉ teˇ shiˉ chi ve ngaˬ ve awˬ vuiˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi leuˇ a puiˉ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw maˇ chaweh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, Peˍtruˆ ve mawˇ htaꞈ te leh Peˍtruˆ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh maˇ chaweh ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw sheˍ ceh ceh Peˍtruˆ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ jiˆ k'ai, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ a ciˉ jiˆ k'ai k'oˆ kaꞈ yawˇ kaꞈ jiˆ k'ai leh mui a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ chaweh ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Peˍtruˆ ve mawˇ htaꞈ yehˇ a leh, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ. Maˇ g'a kaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ leh, iˉ kaˆ naˉ kawꞈ jiˆ loꞈ e leh, nawˬ ve geuꞈ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw k'o, shinˉ nyi k'o, caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ te hawˇ ve kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yonˍ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve, ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha yehˇ tuˬ teˇ maˬ hk'e le te leh hpehꞈ piˇ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ G'uiˬsha k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ k'o leuˇ a puiˉ lawˬ. Peˍtruˆ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˆ loꞈ e tuˬ leh, G'uiˬsha yehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Peˍtruˆ g'aˇ va kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ leh yawˇ ve geuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˇ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve ceˇ. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ a hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a g'a te leh k'ai maˇ heˆ mehˍ. G'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve chaw teˇ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi peꞈ laˇ awˬ k'o, awˬ chi awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ awˬ pon, Peˍtruˆ hk'e le henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ la ve biˇ laˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ k'o, shu taˆ shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve ceh tiˉ, yaꞈ k'aw hk'oˆ ceh tiˉ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e a k'o, yaˇ maˍ ve lawˬ hkawˉ ve awˬ yanˇ, chaw chawˇ chaw dawˆ pehˍ daꞈ ve awˬ yanˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Piˇ a laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui leuˇ a puiˉ ve hk'e te leh, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha k'aw jaw lo jiˆ k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ k'o, ngaˬ awˬ to hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh te chehˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te aˉ nyi kaꞈ g'uiˬ yawˬ hkawˇ tuˬ ciˉ k'oˆ piˇ-oˬ, a lo saˍ laꞈ nawˬ caˉ daꞈ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ law. Ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ nawˬ. Hteˇ k'oˆ piˇ ve, ha pa kaꞈ ngaˬ maˇ te leh ha pa ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ maˇ ca k'oˆ piˇ ve le. Ha pa te ve G'uiˬsha te ve htawˇ te ngaˬ awˬ hpfuhˇ ca caˇ G'uiˬsha te taˍ ve a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai huˉ a taꞈ, maꞈ awˬ hk'e nawˬ ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ, nawˬ huˉ a ngaˬ k'oˆ ve hk'e le ceh tiˉ te a taꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh te tuˬ loˍ law. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chi hk'awꞈ hpaˇ awˬ le. A sheh k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ, caˉ daꞈ kuiˬ tuˉ k'o daꞈ jaˇ. Caˉ daꞈ kuiˬ chi ngaˬ a shu htaꞈ caˉ daꞈ le k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te laˇ ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo awˬ shiˉ awˬ kaˇ ca teˇ geh yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ nawˇ leh awˬ bon g'a gaˇ lawˬ laˇ. Bon yehˬ te chehˇ ve ngaˬ, bon yehˬ te chehˇ ve chi awˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ k'o zuhˬ jaˇ. Ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw yuˬ leh teˇ g'aˇ geh kaꞈ teˇ baiˬ kaꞈ maˇ ca sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ k'o G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ tuˉ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ teˇ hkui mui kaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ le. Ngaˬ huiˉ maˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw te ve bon yehˬ kaˇ le chi maˇ keu kaꞈ le. Awˬ caˆ maˇ jaˇ leh ciˇ shu shaˍ jaˇ law. Hk'e te leh dawˇ nawˇ leh bon g'a gaˬ lawˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ geh hk'a peu-eˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh shaw hpoˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh teˇ geh maˇ shaw hpoˆ ve chaw gaˆ baˬ yaˆ baˬ ve chaw ceˇ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hk'a tawˍ leh leh oˇ kaˬ lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ leh shawˉ pawˍ taˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve nawˬ ngaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jiˆ loꞈ e tcuh gaˇ ve yoˬ. Iˉcaˆ chi awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ hpehꞈ ve. Oˇ Geˍraˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ ti gaˬ leh naˍ bawˍ ca duˇ e ve k'o, naˍ bawˍ duˇ leh Iˉkaˆ kaꞈ tawˆ la-oˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ leh ca yaꞈ la ve, naˍ bawˍ oˇ ve ngaˬ hui ve naˍ bawˍ k'oˆ leh veh ve. Iˉcaˆ chi teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ kaꞈ k'awꞈ duˇ kaꞈ Iˉkaˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ ca veh la ve. Naˍ baꞈ teˇ awˬ ti chi awˬ yaꞈ daꞈ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve Laˇ huˍ ve hk'aw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve, yaꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˍ suh tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ Iˉcaˆ shiˍ leh ca veh la kaꞈ piˇ baˬ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ duˇ ve, k'awꞈ duˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ naˍ bawˍ oˇ ve kaꞈ Iˉkaˆ k'awꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ la leh Iˉkaˆ kaꞈ tawˆ la-oˬ. Ca k'awꞈ veh la ve, canˇ paˍ tehꞈ k'awꞈ meh a ve, awˬ ti oˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a sheˍ ceh ceh k'o, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ gu laˇ. Iˉcaˆ yaꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'awꞈ jiˆ k'ai leh, canˇ paˍ awˬ ti lo kaꞈ maˇ chehˇ hk'aw k'ai le k'oˆ k'o, Beˍraˍsheˍbaˆ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'a gaˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Iˉcaˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Nawˬ pa ngaˬ ka tiꞈ hk'a piˇ a laˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ law. Hk'e k'o, chaw ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a le. Yaꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve laˇ. Canˇ paˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve laˇ. Shu awˬ pon awˬ tan te leh bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi sheˍ. Teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ saˍ laꞈ hui gu teh taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh k'oꞈ e k'o, chi hk'e ceh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ chi hk'e ceh te leh awˬ yanˇ chi ve htaꞈ shonˇ k'ai chi tcuh chehˇ ve law k'o, teˇ naˍ riˍ teˇ naˍ hti chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chaw Liꞈ hpu hk'aw lo yaꞈ sheh awˬ yanˇ tiꞈ a laˇ, awˬ yanˇ taˆ maˇ a laˇ. Pawehˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw bon yaˇ shiˉ yaˇ te a ve chaw teˇ g'aˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ a ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw bon yaˇ te a ve teˇ hpaˍ shiˍ a laˇ. Chaw chi teˇ g'aˇ maˍ leh kaꞈ a naˍ peuˇ yaˇ chi chiˇ kaꞈ tcuhˉ kaꞈ cawˬ mawˇ Liꞈ hpu cawˇ hpehˇ peuˬ. Mawˇ k'awꞈ la k'o yawˇ hk'aw saˍ laꞈ te caˇ piˇ. K'awꞈ la k'o saˍ laꞈ g'a te kuiˬ awˬ ti a ceh tiˉ nyi leh peuˇ saˍ laꞈ te chehˇ ve htaꞈ yaꞈ leh, chehˇ kuiˬ veh ve mui kuiˬ veh ve oˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw bon yaˇ te a ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a G'uiˬsha htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ yuˬ a taˍ leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loꞈ te leh bon yaˇ hpehꞈ chehˇ ve te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ sha hpawˇ cawˇ leh chi teˇ hkui k'o nawˬ htaiˇ miˬ kaꞈ hk'a chaw hpawˇ kaꞈ biˇ la-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ biˇ la-oˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ sha hpawˇ cawˬ a leh, teˇ geh teˇ geh chehˇ k'ai ve, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ tuˬ ve k'o, nyiˇ g'aˇ sha hpawˇ jeˬ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'o, laˬ k'oˆ piˇ a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ vuiˇ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, po htoˇ teˇ nyi laˬ meh hpawnˬ daꞈ a ciˉ meh kaꞈ maˇ kaꞈ teˇ hpaˍ kuˬ leh hpawnˬ daꞈ a ciˉ meh laˬ ciˉ meh k'oˆ leh, 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ jeˬ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ g'a. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te a ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ laˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha geh caˇ laˇ maˇ cawˬ, awˬ shiˉ awˬ ka maˇ cawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw yaˇ ve a loˍ, chaw yaˇ ve a loˍ te leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ aꞈ te ve. Hk'e te ngaˬ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lehˬ hteˇ k'oˆ ve, bon lawˬ piˇ ve, k'ai piˇ ve, ceˇ caˬ awˬ yaˇ chi ngaˬ geh guiˇ la leh saˍ laꞈ caˇ tuˬ laꞈ ca yuˬ piˇ la ve k'o, chaw i jaˇ k'oˆ ve ngaˬ geh htaꞈ te k'o, oˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw aꞈ ceh tiˉ maˍ maˍ leh, ceˇ caˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ ceh peuˇ caˬ hk'a kaꞈ awˬ htuˇ htuˇ taˆ leh ca taˆ caˍ ve awˬ chiˇ teˇ k'o, a luˉ shiˍ k'o teˇ pawˆ vuiˬ k'o, kaꞈ shawˍ lonˉ chiˇ uiˍ ve a vuiˬ leh, teˇ g'oꞈ le le pehˬ piˇ chi hk'e te ve k'oˆ ve, te te leh awˬ chi nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ kaꞈ nyi mawˬ puiˉ laˇ lawˬ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e taw taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon naꞈ la-oˬ le k'o k'o, 10 pun nyiˇ pun te paˍ cawˬ la ve, Chi ve chi a, te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ leh leh teˇ pawˆ teˇ mawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma kanˉ kaꞈ teꞈ chiˉ kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaiˇ hpu a ca k'o 100 pa la awˬ shehˉ awˬ shehˉ loꞈ ve k'o yoˬ. Hk'aw te k'o yawˇ 10 pun 20 pun te ve htaꞈ pa taw ngaˬ shiˍ ve le. Ka tiꞈ kaꞈ yeˬ jaˇ chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ shu geh cuˇ leh chi hk'e oˇ hk'e lawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ yawˇ geh. Yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ kaꞈ i a shaw. G'uiˬsha shaˉ hkiˆ te piˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a loˍ awˬ hk'aw lo, chaw awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ ve maˇ heˆ htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ leh G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ e ve chi htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ nyi ve. Baˍbuˍlonˍ teˇ mvuhˇ miˬ lonˉ Neˍbuˍhkaˇneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ lawˇ oˉ k'oˍ hk'a pui ve chaw htaꞈ G'uiˬsha caˇ laˇ maˇ yuˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha a yeˇ taˍ ve mehˍ. Chaw chi ma ma ve G'uiˬsha a yeˇ taˍ ve maˇ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ ceh tiˉ a yeˇ taˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ maˇ kaꞈ chi yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e ma g'a mawˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ la k'o, ceˇ maˬ chawꞈ te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ ve chaw G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ chaweh te g'a ve. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ neˉ G'uiˬsha yehˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui chi ma ma ve caˉ leh yawˇ hui aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh awˬ lawn lonˉ ma te ve htaꞈ k'awꞈ g'aw gaˇ ve le. Yawˇ hui G'uiˬsha yaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon caˇ coꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ baˬ tcuh laˇ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve baˬ taˉ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ veuˬ. Ngaˬ hui baˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha baˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi aꞈ kehˉ awˬ suhˍ hpawˇ leuˉ leh kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh, kaˍ maˍ kanˇ htaꞈ taˍ leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ-a kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ nyi k'o teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ k'o, tawˇ caˉ kaꞈ g'a te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ gaˬ k'o tawˇ caˉ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve gaˬ kuiˬ, ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ ka piˇ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e te leh, Gaˍlaˍtiˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 kaˇ naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ shiˉ awˬ ka caˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Gaˍlaˍtiˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 kaˇ naˉ ehˉ 1, nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ ceˬ ve ehˉ k'awehꞈ taˇ k'awꞈ pfuhˇ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ. Yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ.